Alkol içmiyorum. Musa İdris dedi ki alkol içmiyor. İçerken görmedim dedi. Ben içiyorum videoda. Ben nasıl bunu inkar ederim? Ben nasıl içeyim? Ne yapıyorsun? Ya o kötü bir şey. Alkol kötü bir şey. Bunu da söyleyeyim de ister içme ister içme. Kötü bir şey. Kötü bir şey. Şimdi evet şu ama bak bir dakika ama biz Nurten Hanım'a saygı duyuyorum ve bağlandığı zaman içmediğini söyledi. Ben kulaklarıma inanmıyorum. Ben masayınızı açık bıraktım. İçiniz ona yaramıyor.